Oma, felly emyn rhif 150 yw gawn ni ddechrau. Oedd y bresenoldeb, ond o Dduw i ni yn gofyn am y tywalliad mawr o'r nef unwaith eto, y byd ysbryd a'r waith yn rymus, yn dwy'n pobl at y tŷ dy hun trwy dy ras anorchfygol. Felly o Dduw i ni yn gweddio ar ei ti ddod a trigarhau unwaith eto, bendithio ni yma fel dy blant. Ni'n cyflwyno'r rhai sydd methu bod yma hefyd, i ni'n gweddio ar ei ti i ymweld â hwythau lle bynnag y maint, ac y bydde di yn dod ac yn dod â chysur yr efengil yn real iawn i'r enaid. I ni'n gweddio Dduw am y rhai sydd wedi colli'r awydd i ddod i'r di, y rhai sydd wedi troi cefn o Dduw hyd yn oed yr eiliad yma, tyrd ag argyhoeddiad mawr o bechod trostynt, ac y bydd awydd yn dod unwaith eto i geisio dy wyneb di. Felly o Dduw tyrd i'n plith, bendithio'n hamser, diogelan hamser, bendithio'r holl ddydd yma, a gad i ni o Dduw fyw i dy ogoneddu di, gad i ni dy wasanaethu di gyda'n holl nerth. Felly o Dduw parato ni ar gyfer wythnos arall, a bydd gyda ni trwy gydol yr wythnos. Bendithio'r oedfa hon a'r holl ddydd. Tyrd felly un plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni gael ni emyn rhif 205, 205 o llefara a ddyfwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn, oll yn dwy'n i mewn dangnefedd ag sydd o anfeidrol rhin. 205 gewn ni sefyll i'w chanu.
Fydd awy'n testyn o'r llyfr Caniad Solomon, yr ail benod ar unfed adnod ar 15 adnod 16. Fy anwylyd sydd eiddo fi, a minnau yn eiddo yntau, y mae fe yn bugeilio ymysg y lili. Ond yn arbennig yr rhan gyntaf o'r adnod, fy anwylyd sydd eiddo fi, a minnau yn eiddo yntau. Yma ni'n darllen geiriau'r briodferch yn dilyn y gwahoddiad graslon a roddwyd yn y 10fed adnod ac mewn adnodau eraill. Fy anwylyd a lefarodd ac yddywedodd wrthyf cyfod, fy anwylyd a thyred di fy mrhydferth. Ac ymatebodd y briodferch gyda'r geiriau o ymfalchio yn y briodfab. Mae hi yn llawenhau ac yn canu ei glodydd. Mae am ddatgan yn eglur i'r holl fyd yr hyn sydd yn wir ohono ef ac yn wir o'i perthynas. Ac felly beth ni'n darllen fan hyn yw'r disgrifiad o'r eglwys neu'r saint, y Cristion, a'i perthynas ar arglwydd Iesu Grist. Yr hyn i ni'n ei weld heddi, yn aml heddiw, yw ymhlith yr rhai sydd ar ryw fath o broffes ei bod yn Gristnogion. Ac wrth gwrs o fewn y math yna o broffes, mae yn amrywio o berson i berson. Ond yn aml, yr hyn a gewn ni, hyn sydd yn wir siwr o fod yw'r cywilydd sydd gan bobl i ddatgan eu perthynas â Iesu Grist, ac maen nhw am ei gadw'n dawel. Ac felly mae'n amrywio yn dibynnu ar lefel y broffes, achos felly yn y dyddiau cynnar plentyndod a mynd trwy'r ysgol, mi fydd rhywbeth fel hyn. Efallai nad oes yna broffes swyddogol wedi bod, ond efallai bod chi'n cydnabod eich bod chi'n credu'r hyn yma eich teulu chi yn ei gredu. Ond yn yr ysgol, mae'n anodd. Mae'n anodd gwneud safiad, yn enwedig os nad ydych chi wir wedi dod yn Gristion, wir wedi credu, nad oes gwir afael wedi digwydd ar eich calon chi. Ond mae rhyw fath o broffes, ac felly yr hyn i chi'n ei ddarganfod yn aml fyna yw'r cywilydd. Dydyn nhw ddim am datgan eu perthynas â Iesu Grist. Maen nhw am ei gadw yn dawel, ac efallai ar y degau maen nhw'n cydnabod eu bod nhw'n Gristnogion i fod. Hynny yw, dyma fy magwraeth i, a dyma beth dwi'n credu, a dwi wedi dweud fy mod i'n credu, ond o fewn cyd-destun yr ysgol neu'r coleg neu beth bynnag yw ymhlith ffrindiau, lle maen nhw gyd yn mwynhau ei gilydd ac yn cael hwyl gyda gilydd, efallai'n dweud ambell i beth na ddylsyn nhw, efallai'n defnyddio geiriau na ddylsyn nhw i ddefnyddio, ac yn trefnu rhyw weithgaredd ar y penwythnos i ni'n gwybod nad yw'r ysgrythyr yn ei ganiatáu. Ac eto i gyd i ni'n teimlo fel hyn, falle byddwch chi'n darganfod bod na gywilydd. Dwi ddim eisiau dweud fy mod i yn ddilynwr i'r arglwydd Iesu Grist. A'r gwirionedd yw nad ydych chi yn ddilynwyr i'r arglwydd Iesu Grist. Ac mae yna rhyw embaras yna, mae yna rhyw gywilydd yna, rhag ofn i bobl i wawdio ac i chwerthin. A gan amla, hyn yw'r tacteg sydd yn cael ei ddefnyddio yw, fydden nhw'n gofyn i chi wneud rhywbeth, efallai ar y sil neu rhywbeth, ac yn dweud, wel dwi ddim yn gallu wneud ac yn meddwl am esgus. Yn hytrach na dweud, na, fedra i ddim dod i wneud hynny. Dwi'n Gristion. Fydda'r arglwydd Iesu ddim yn hapus gyda hynny. Dwi ddim eisiau gwneud dim byd sydd yn ei frifo ef. Ond dyw hwnna ddim yn dod. Beth sy'n dod fel arfer? Wel, dwi'n brysur, mae rhywbeth ar teulu mlaen ar y noson. Yn ei fyddai'n dod tro nesaf falle. Ac yn ei gwythio yn y ffordd, mae yna cywilydd ganddoch chi i gydnabod hyd yn oed lefel felly o broffes. Ond yna fe gewch chi rhai yn yr oes i ni'n byw ynddi. Mae nhw wedi gwneud proffes fwy clir. Mae nhw wedi dweud, dwi wedi dod yn Gristion. Ond hyd yn oed rhaini ar y degau, mae yna cywilydd i sefyll i fyny ac i ddweud, na, dydw i ddim gyda chi gyda'r byd, dwi gyda'r saint. Mae yna gywilydd yna. Felly mae yna rhyw fath o dewis a dethol gyda'r rheini. Ble maent yn canu ei glodiau. Dwi'n cofio treulio gwersylloedd yn yr haf. A'n cofio ambell un yn gwybod, wel, yng nghanol popeth dod i'r cwrddau gweddi, dod i phopeth yn y gwersyll. Bob blwyddyn. Ond yna, yn ôl yn yr ysgol, bydde neb callach chi bod nhw erioed wedi troedio eglwys. Byddech chi byth wedi dychmygu'r peth. Ble mae'n siwtio, mae yna broffes.
Ond yna mae yna math arall o bobl sy'n gwneud proffes. Mae'r rhain, falle, i ni'n gweld nifer o'r rhain yn ein glad ym nifer, ond mae dal yn nifer fach, ond ymhlith y bobl sy'n galw eu hunain yn efengylydd, mae yna garfan gref o'r lleiafrif, os allwn ni ddweud hynny. O'r ychydig sydd yn gwneud proffes efengylydd, mae yna garfan gref o'r rheini sydd yn uchel eu cloch. Maen nhw'n datgan eu bod yn eiddo i Grist. Maen nhw'n uchel, maen nhw'n dweud, ni'n canu glodiau dwi'n Gristion, maen nhw'n cyhoeddi'n bobman, ond maen nhw'n dweud hyn, dwi'n Gristion, ond dwi ddim gwahanol i chi. Dyna be maen nhw'n dweud. Peidiwch a meddwl fy mod i'n od, peidiwch a meddwl fy mod i wedi troi cefn arnoch chi, dwi'n union fel chi, dwi'n mynd i'r un llefydd â chi, dwi'n gwylio'r un pethau chi, dwi'n gwrando ar yr un pethau â chi, ac felly dwi'n gwisgo fel chi, a mae fy safonau fel chi, ond dwi'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist, ac maen nhw'n datgan am bob man, ac maen nhw'n falch i dweud, dwi'n mynd i'r capel ar y Sul, dwi'n mynd i'r cwrt gweddi, a fe weddiau drostoch chi yr rhai sydd ddim yn credu, ond peidiwch chi a meddwl fy mod i'n wahanol i chi, achos dydw i ddim, a maen nhw'n iawn, dydyn nhw ddim gwahanol iddyn nhw. Beth dydyn nhw ddim yn sylweddoli yw, dydyn nhw ddim yn blant i Dduw o gwbl. Dydyn nhw ddim wedi dod i gredu erioed. Ac mae yna rhyw broffes cyfleus wedi dod. Mae yna rhyw broffes ei bod nhw'n credu, ac mae nhw'n teimlo'n ddigon cyffyrddus i gallu gyhoeddi i bawb ei bod nhw'n blant i Dduw. Ond y tristwch, y tragedy yw, dydyn nhw erioed wedi cael profiad. Ond maen nhw mor uchel eu cloch. Maen nhw mor uchel eich cloch. Ac yna chi'n sefyll yn meddwl, beth sy'n mynd ymlaen? Mae mor wahanol i'r hyn sydd yng Nghaniad Solomon. Mae'r datganiad fel hyn yw'r datganiad i chi'n dyheu amdano. Dim cywilydd. Dim cywilydd i ddatgan eich bod yn eiddo i Grist. A'i fod chi'n eiddo da fe ac ei fod e'n rhan ohonoch chi, bod na rhyw gymundeb, bod na rhyw gymdeithas, bod na rhyw undod rhyfeddol a popeth sydd ynghlwm ag e. Ac os yw'n golygu fod pobl yn dweud, wel, i chi'n od, i chi'n rhyfedd, i chi ddim yn mynd fan hyn a'n fan draw, i chi ddim yn gwneud y hyn a'r llall, ac i chi'n bobl rhyfedd iawn. Wel, mi fydde rhywun sydd wedi cael gwir brofiad yn dweud diolch yn fawr, mae yn fraint i chi ddisgrifio fi felly. Dyma beth, fy anwylyd sydd eiddo fi a minnau yn eiddo yntau, a pa bynnag gwawdio a gaf, does dim ots. Os ydych chi gwir mewn cariad, fi dim cywilydd ganddoch chi na fydd. Allwch chi ddychmygu bod gennych chi gywilydd i ddweud, mae dyma yw fy ngŵr neu dyma yw fy ngwraig? Dychmygwch beth ai cywilydd ganddoch chi i ddweud hynny. Mae'n warth o beth, ond yw e? Mi fyddwch chi, mae rhywbeth yn anghywir fan hyn. Mi fyddwch chi'n dweud, dyma yw Crist i mi, y mae'n eiddo i mi, a minnau yn eiddo i yntau. Does dim cywilydd gen i. Does dim cywilydd gen i ddatgan y peth. Ac os ydych chi am wneud hwyl am fy mhen, wel dyna ni. Ond faint sydd yn gallu siarad fel hyn? Mae yna lawer sydd yn uchel eu cloch. Ond does dim gwahaniaeth rhyngddyn nhw a'r byd, ac felly ni ddaw gwawd, achos fydd y byd ddim yn ei gwawdio nhw. Achos mae pawb yn y byd ydy hyn yn derbyn pob math o gredoau, pob math o foesau, pob math o safonau. Does dim ots gyda nhw, cyn belled nad ydych chi'n gwneud iddyn nhw deimlo'n anghysurus. Gafodd ei gyffwrdd yn y bore yn dod dywioldeb. Os na dywioldeb, dyna ble sy'n brifo pobl. Dyna pan dyw pobl ddim yn licio Cristnogion, pan maen nhw'n gweld dywioldeb a sancteiddrwydd. Ac dyna pryd mae'r gwawdio yn dod, ond allan ni ddim dychmygu fan hyn, allan ni ddim dychmygu y briodferch yn teimlo embaras. Mae hi eisiau datgan, fy anwylyd sydd eiddo i fi, a minnau yn eiddo i yntau, a dyna fe, dyna ddiwedd y gan, dyna diwedd i, mae'n wir, mae'n ffaith. Wel, yn gyntaf, hoffwn i ddisgrifio fy Nghrist, ac yn ail, eiddo Crist, ac yna dwi am gofyn cwestiwn ar y diwedd, eiddo pwy ydych chi? Wel, yn gyntaf fy Nghrist, fy anwylyd sydd eiddo fi a minnau yn eiddo yntau. Gai ofyn, a ydych chi yn gallu disgrifio eich perthynas a Iesu Grist fel hyn? A ydych chi yma yn gallu dweud ei fod yn eiddo i chi? Falle bydd rhaid dweud, wel, dwi'n gobeithio, wel o leia, mae hwnna'n gam i'r cyfeiriad iawn. Ei fod yn gam i'r cyfeiriad iawn bod chi am iddo fod yn eiddo i chi, ond falle bod ddim y sicrwydd yn ydych chi, bod chi ddim yn siŵr ei fod yn eiddo i chi. Ond o leia bod yna rhyw awydd, ond falle bod yna rai fan hyn yn dweud, wel na, dwi ddim eisiau fe fod yn eiddo i mi.
Dyna chi safle I gallu dweud ei fod yn eiddo I chi bod mab Duw, gwaredwr y byd yn eiddo I chi yn bersonol. Mae fel yr adnod gyntaf yn Psalm 23, darllenwyd wythnos diwethaf, yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. O, yr arglwydd yw fy migael, ac dwi am I ddatgan mae yn figael arna I, mae'n eiddo I fi fel unigolyn yn bersonol. Mae'n hyfryd gwybod ei fod yn eiddo I berthnasau, a'i fod yn eiddo i'n teuluoedd ni, ac yn eiddo i'n cyfeillio ni, ond hyfryd gwybod ei fod yn eiddo I lawer yn ein cenedl ni, efallai dros y cynrifoedd, ond hanfodol yw gallu dweud ei fod yn eiddo I mi nawr. A yw yr arglwydd Iesu Grist yn eiddo I chi nawr. Nid eich mam a'ch tad, nid eich brawd a chwaer, nid unrhyw berthynas teuluol, nid eich ffrind gore, a yw yn eiddo I chi. A ydych chi'n gallu dweud bod yna rhywbeth erioed wedi digwydd fod yr arglwydd Iesu Grist yn eiddo I chi. Petai ni'n mynd o gwmpas Capel y Cymru heddi ac yn dweud wrthyn nhw, a ydych chi yn gwybod fod Iesu Grist yn eiddo I chi? Bydden nhw ddim yn gallu ateb siŵr o fod. Gobeithio, wel dwi'n mynd i'r capel. Ond be mae hwnna'n I wneud ar peth? Be sydd gan mynychu capel I wneud ar peth? Gall unrhyw un ddod trwy dros yr capel, holl dydde bywyd a gwrthod credu unrhyw beth. Dyw dod trwy dros yr capel ddim yn unrhyw arwydd fod yr Iesu yn eiddo I chi. Y cwestiwn yw, a ydych chi'n gallu dweud bod chi wedi cael rhyw brofiad yn eich bywyd sydd yn datgan yn eglur I chi fod yr Iesu yn eiddo personol I chi? Bod wrth rodio ar y ddeiar yma ac wrth groesi'r afon I dragwyddoldeb, dyma I chi gysur I gwybod fod yr Iesu yn eiddo I ni. Ym mhob achlysur bywyd, does dim cysur gwell nag oes. Fod yr Iesu yn eiddo I mi trwy gydol holl fywyd, yr holl dreialon, holl bethau llawen sydd yn digwydd, fod yr Iesu yn eiddo I mi trwy bob cyfnod. O blentyndod, dyna chi fraint yw'r rhai sydd wedi gwir cael gafel fel plant. Yn eu harddegau, dyna chi blynyddoedd caled yn eu harddegau I fod wedi cael Iesu Grist yn eiddo I chi. Dyna chi fraint. I gael un sydd yn mynd i'ch arwain chi trwy'r blynyddoedd caled hynny, ac yna yn eich ugeiniau cynnar, ac yna wrth I chi dyfu a mynd trwy blynyddoedd gwaith, ac yna teulu a beth bynnag yw I gael yr Iesu yn eiddo I chi, ac yna pa bynnag adeg ydaw, pan fydd yr adeg yn dod I groesi I dragwyddoldeb I fedru ddweud mae'r Iesu yn eiddo I mi. Dyna chi gysur. Mae'n hyfryd gwybod am y tad yn anfon ei fab i'r byd I fod yn weredwr I ni, I fod yn bopeth I ni, yn frawd I ni, yn gyfaill I ni, yn ben I ni, yn arglwydd I ni, yn waredwr I ni. Dyma beth yw cael Iesu Grist yn eiddo I ni. Pan ni'n disgrifio Iesu Grist yn eiddo I ni, fe anwylyd, fe yr un anwyl yma yn eiddo I fi, be mae hwnna'n golygu? Mae'n golygu'r cyfan. Ei fod yn bopeth, bob un perthynas arbennig gallwch chi disgrifio, mae'r Iesu yn gorchuddio'r cyfan oll I ni. Mae'n frawd, yn gyfaill, yn ben, yn arglwydd, yn waredwr. Yr emyn ganon ni ychydig ynghynt, fy Iesu yw fy niw. Ydych chi, pan ganon ni honna gyda? A oeddech chi wir yn gallu ganu fe, neu a eithoch chi hedfan dros y geiriau fy Iesu? Mae'n hawdd wneud yn diwedd, yn wedig pan mae'n y pennill cyntaf. Achos mae'n gallu cymryd amser yn diwedd I ddod mewn I ganolbwyntio ar y geiriau ambell waith. A wnaethoch chi sylwi ar y geiriau yma, fy Iesu yw fy niw, fy mrawd am prynwr yw, ffyddlonaf gwir, arwain fy enaid wnaeth, o'r gwledydd tywyll caeth, I wlad o fel a llaeth, paradwys byr. Oeddech chi'n gallu canu? Y geiriau hynny o brofiad ei fod yr Iesu yn eiddo I chi, yn frawd ac yn brynwr, yr un sydd wedi'ch arwain chi, y bugail sydd wedi'ch arwain eich enaid o'r tywyllwch, o'r tiroedd tywyll hynny I diroedd ffrwythlon yr efengil. A ydych chi'n gallu tystio i'r ffaith fod yr Iesu wedi arwain chi o dywyllwch eich pechod at y tiroedd ffrwythlon yr efengil, y paradwys byr yma'r ymunydd yn disgrifio. Dyna I chi paradwys. Beth yw diffiniad paradwys I chi? Wel, lle ni ddychmygu pob math o bethau. I ddweud y gwir, mi fyddech chi fel rhai crefyddau'r byd sydd eu paradwys nhw yw llawn o anfoesoldeb.
Ond nid felly yw paradwys. Paradwys y Cristion yw hyn. Heddwch cydwybod, heddwch a Duw, maddeuant pechodau, cymdeithas ar Iesu. Dyna chi paradwys. Does dim paradwys gwell nag os. I cael dod o'r tiroedd o dywyllwch o gaeth ddiwed ac yna'n dod i ryddid yr efengil. Dyna chi paradwys. A oes unrhyw beth gwell na gwybod am faddeuant pechodau. A fedrwch chi wybod am unrhyw beth gwell mewn bywyd na maddeuant pechodau. Meddyliwch am unrhyw brofiad mewn bywyd, unrhyw rodd allwch chi fod yn ei gael. Be fyddwch chi'n hoffi gael? Pethach chi'n dweud, dyma'r rhodd hoffwn i gael Nadolig. Dwi wedi rhoi sawl hint i'r teulu o pethau dwi wedi bod eisiau, dwi dal i aros amdano fe. Felly rhyw ddydd falle fydd yn dod, rhyw declyn bach i fi gallu wrando, rhyw gerddoriaeth bach tawel yn y cefndir. Falle daw yr hint rhyw ddwrnod byddai'n mynd gyda nhw i brynu fe. Dyna i rhodd, ond rhodd materol yw honno. Rhodd materol. Beth yw'r rhodd gorau fedrwch chi gael? Petai chi dim ond yn gallu cael un rhodd mewn bywyd. O dyma chi un enghraifft i chi, maddeuant pechodau. Allai ddim dychmygu dim byd gwell. Chi'n meddwl pan mae'r eogrwydd o bechodau yn pwyso'n drwm, fel mae'r Pantycelyn dweud, fel mynyddoedd byd. Mae e'n llethol, mae e'n dinistrio bywyd. Does dim hapusrwydd i gael, does dim heddwch i gael, does dim rhyddid i fyw. Dydych chi ddim yn gallu, mae e'n pwyso hyd yn oed pan ych chi'n meddwl bod chi'n mwynhau. A mae'r byd fel hyn, maen nhw'n mynd i chwarae eu pethau bydol nhw, ond dydyn nhw ddim yn cael heddwch, maen nhw'n cael yr adloniant gyda'r byd am gyfnod, ond mae'r pwysau eogrwydd yna, maen nhw'n siaredig i ffwrdd o'n fe, ond dyn nhw ddim yn llwyddo, yma'r eogrwydd, ond yr eiliad mae maddeuant pechodau yn dod, mae bywyd yn traws newid. Does dim byd gwell na gwybod fod fy mhechod wedi ohoelio i'r groes, a dyma beth sydd gael gan yr Iesu, y gwaredwr. Does dim byd gwell ar wely angau na'r wybodaeth fod pechodau wedi maddau. Dim gwell na'r ffaith eich bod ar fi'n cyfarfod eich creawdwr, ac mae ef sydd wedi'ch maddau chi. Os ych chi'n gwybod pan byddwch chi'n marw, byddwch chi'n cwrdd â'ch creawdwr, a fod e'n gwybod popeth. Dyna i chi gysur i gwybod bod wedi maddau popeth. Does dim i gwell na gwybod fod yr Iesu wedi maddau popeth i chi, fod e wedi dweud hynny wrthych chi. Tra'r y ddeir, tra'n eich bywyd chi, pan deithwch chi ar groes, fe dderbyniwch chi maddeuant pechodau, dyna chi gysur, mae'r emynydd yn mynd ymlaen. Fe a aeth o'n blaen trwy ddyfnder dŵr a thân i'r hyfryd wlad. Mae'n eiriol yno nawr o flaen yr orsedd fawr, yn maddau bach a mawr o'n beiau'n rhad. Ac i ni'n gallu dweud mae hwn yn eiddo i mi. Yr un sydd yn eiriol trostau nawr, yn maddau'r cyfan. Mae lluoedd maith y nef, yn plygu iddo ef, hyd yn oed nawr, mae'n anodd i ni ddychmygu'r peth, ond y lluoedd yn y nefoedd hyd yn y nawr, ac ambell waith mewn diwygiadau, i ni'n cael y fraint o blasu, o cael blas, aroglu hyd yn oed clywed y lluoedd yn ymuno yn y canu, oeddech chi'n gwybod hynny? Dyna beth fydd yn hyfryd heddi i yn ymuno yn y canu, beth ydyn nhw'n wybodol o'r lluoedd mawr y nef, yn ymuno yn y canu gyda ni. Dyma beth mae'n dweud, maen nhw nawr, mae lluoedd maith y nef yn plygu iddo ef nawr, maen nhw wrth i nawr, anfeidro Dduw, canu telynau clir mewn gwyl dragwyddol bir, am waredigaeth wir i ddynol ryw. Maen nhw'n canu am yr efengil. Dyma yw yr un sydd yn eiddo i ni, sydd yn maddau'r holl beiau. Mae'n emyn arall gano ni. Fy Iesu yw fy niw, fy noddfa gadarn gref. Ni fedd fy enaid gwan ddim arall dan y nef. Mae ef ei hun a'i angau drud yn fwy na'r nef, yn fwy na'r byd. Ydych chi'n gallu tystio i hynny? Fy Iesu yw fy niw, fy noddfa gadarn gref. Ydych chi'n gallu dweud hynny? Ac mae'r hwn, yr arglwydd Iesu, yn fwy na'r nef ac yn fwy na'r byd i chi. Ydych chi'n gallu dweud hynny? Neu a oes cywilydd ganddo chi? Falle allech chi dweud e fan hyn, ond ddim tu fas. Ddim yn y gwaith, ddim yn y gwersi. Ddim ymhlith â ffrindiau, o na, dwi ddim eisiau dweud am fyna. Falle na grybwyll fy mod i'n gryfyddol. Wel, os felly, chi ddim wedi deall i naddo. Chi ddim wedi deall i. Achos i'r Cristion yma e'n dweud fy Iesu yw fy niw. Hwn yw'r un sydd yn noddfa i fi.
A yw hwn yn bopeth i chi? Mae'n mynd ymlaen, fy nymuniadau i gyd sy'n cael atebiad llawn am holl serchiadau ynghyd hyfrydwch nefol iawn. Pwy fyddwy'n gweld wrth oleu'r wawr? Mae eiddo fi fy arglwydd mawr. Mae'n eiddo i fi. Gai ofyn, ydych chi wedi cael y profiad yma? A ydych chi wedi blasu o'i ras ac o'i gariad ac o'i drigaredd? A oes na gyfnod yn eich bywyd chi y gallwch chi ddweud, ie, falle diwrnod neu falle cyfnod, ond i chi'n gallu dweud, rwyf wedi blasu, ac pan ges i flas ohono fe, roeddwn i eisiau mwy. Dyna pam dwi eisiau dod i bob oedfa. Dyna pam dwi eisiau dod i dir arglwydd. Dyna pam dwi'n mwynhau cymdeithas gyda'r saint. Pam dwi wedi cael blas ac mae'r blas yn felys ac dwi eisiau mwy a mwy ohono fe. Nid ydyn nhw'n gofyn y cwestiwn yma, ydych wedi magu ar aelwyd lle clywir y pethau yma? Nid ydych wedi'ch magu ar fynd i'r capel a'r ysgol ac fod yr ysgol a'r capel yn golygu lot i chi? Dwi'n am byd nag yw. Bydde unrhyw grefydd yn gallu dweud hynny. Mi fydden nhw'n gallu dweud, dwi wedi cael fy magu i fynd i fy adeilad o addoliad, dwi wedi cael fy magu i wisgo'r wisg, dwi wedi cael fy magu i ddweud hyn a hyn o weddiau, fe all unrhyw grefydd ddweud hynny. Ac mae'r capelwyr Cymru yn gallu dweud, ges i fy magu ar fynd i'r capel, fes i'r ysgol trwy fy mywyd, dwi wedi gwybod ar y muned, dwi'n gwybod ar adnodau, dwi ddim yn golygu dim. Mai breintiau yw mynd i'r capel. Nid ydynt yn ddigonol. Rhaid eich bod wedi profi o ryfeddod ei berson. Mae yw popeth i chi, ei fod yn eiddo i chi. Mae wir ambell waith y mae'r Cristion yn dioddef ymosodiadau gan yr un drwg. A falle bod yr emyn yma'n dangos i chi pa mor werthfawr yw'r ymwybyddiaeth fod yr Iesu yn eiddo i ni. Hyd yn oed i'r Cristion, pa mae'n colli'r ymwybyddiaeth, pa mae'r Cristion yn colli'r ymwybyddiaeth, y mae bywyd yn anodd, y mae'n frwydr. Dyma pa mor bwysig, mae'n holl bwysig. Mae'r ymwybyddiaeth fod yr Iesu yn eiddo i mi yn bopeth. Mae'r ymunydd, mae Pantycelyn yn dweud, llefara addfwyn Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn, yn dwyn i mewn dangnefedd, ac sydd anfeidrol rhin. Mae holl leisiau'r greadigedd, holl ddeniadau cnawd a byd, wrth dy lais hyfrytaf tawel yn distewi a mynd yn fyd. Ni all holl hyfrydwch natur, a'i melystra pennau maes, fydd gymharu a lleferydd hyfryd pyr maddeuol ras. Gad i'm glywed sôn dy eiriau, awdurdodol eiriau'r nef, oddi mewn yn creu hyfrydwch nad oes moi gyfeleb ef. Mae'n dweud, dwi am clywed y lais ti, dwi am brofi o'r bresenoldeb, mae ti yw fy eiddo fi. Atgoffa fi tyrd. Ac yna mae'n dweud hyn, dwed dy fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Does dim byd fwy pwysig. Dwed dy fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Tor amheuaeth sych di gysur, tywyll dyrys cyn bo hir, rwy'n hireithi am gael clywed, un o eiriau pyr yn nes bod ofon di a thristwch yn tragwyddol golli ei lle. Dyma pa mor bwysig yw'r peth yma. Fod yr Iesu yn eiddo i ni. A yw yn eiddo i chi. Nid proffes nawr. Nid bod chi'n gallu dweud, wrth gwrs i fod dwi wedi credu. Oes na brawf o hyn. A ydych chi'n gallu sefyll a datgan ym mha le bynnag yma. Fod yr Iesu yn eiddo i mi, a popeth sydd ynghlwm â hynny. Fy mod i am fyw i'w ogoneddu ef, fy mod i am fyw i'w blesio ef, fy mod i am ymwahanu o'r byd, a popeth sydd ynghlwm ag ef. Dyma yw'r datganiad sydd fan hyn. Wel, gadewch i ni symud ymlaen yn gloi. Beth am yn ail eiddo Crist fy anwylyd sydd eiddo fi, a minnau yn eiddo yntai. Mae yn hyfryd ac yn bwysig gallu dweud bod Iesu Grist yn eiddo i ni. Ond pwysicach fyth yw dweud ein bod ni yn eiddo iddo ef. Mae fy ngafel i ohono ef yn werthfawr ac mae hwnna'n werthfawr, ond mae ei afael ef ohonom ni yn holl bwysig. A dyma beth i ni'n edrych arno fan hyn.
Yw gafael yr Iesu arnom ni, wel, edrychwch emyn arall fyddwn ni, os dyw ei mynd yn ei ganu ar y diwedd. Dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan anghrediniaeth hi. Ond ymddiriedaf yn fy niw, mae'r afael sicrafru. Cyfamod yw a'i arfaith gref yn gadarn sydd ti, anghyfnewidiol y diwedd, mae'r afael sicrafru. Beiau mawrion rif y dail a grym ei ogrwyd di, iawn ac eiriolaeth Crist yw'r sail, mae'r afael sicrafru. Fy ngobaith mewn trigaredd rad, fel angor deil yn gri, a diogel wyf yn llaw fy nhad, mae'r afael sicrafru. Rhagluniaeth fawr yn ef, o'n plaid ei holl o lwynion tri, a gorau'r môr pe byddai rhaid, mae'r afael sicrafru. Cafloeddio conquest yn y man, pob gelyn draw a ffi, cans nad ydw i fi ond gwan, mae'r afael sicrafru. Dyna chi emyn. O rhodd y tad i'w fab yw yr eglwys, y saint, y Cristion, yn Ioan 17:10, a'r eiddo fi oll sydd eiddo ti, a'r eiddo ti sydd eiddo fi, a mi a ogoneddwyd yn ddynt, ac nid wyf mwyach yn y byd, ond yr rhai hyn sydd yn y byd, am y fi sydd yn dyfod at y ti, y tad sancteiddiol, cadw hwynt trwy dy enw, yr rhai a roddais di mi, fel y byddont un megis ninnau. O, mae wedi rhoi ni i'w fab, dyna chi rodd. I ni'n eiddo Iesu Grist. Pam gan i'r tad ein hethol ni cyn seiliad y byd. Mae styriwch y peth. I ni'n eiddo i Grist. I ni wedi cael ein hethol. I ni wedi cael ein rhoi i'r mab. Fe drefnwyd ffordd iachawdwriaeth, paratoed ffordd y gall cyfiawnder y tad a'i berffeithrwydd gael ei fodloni. O, roedd yn broblem. Sut byddai'r tad yn gallu derbyn pechaduriaid fel ni, ond fe drefnwyd ffordd. Fe drefnwyd ffordd fel y byddai gyfiawnder a'i berffeithrwydd yn cael ei fodloni. A'r ffordd oedd trwy anfon ei fab, yr arglwydd Iesu Grist, fe a gyflawnodd y cyfan angenrheidiol, yr Iesu a gadwodd y ddedd, rhaid oedd cael cynrychiolydd perffaith, a dyna wnaeth yr Iesu bu fyw bywyd perffaith yn ein lle ni, ac yna fe gymerodd ein cosb ar y groes, aeth yn ifydd, oedd yn gwybod bod yn dod, pan ddaeth i'r byd, yr oedd yn gwybod, yr oedd yr rhaid iddo fe fyw bywyd perffaith, ac fe wnaeth hynny, ond hefyd oedd yn gwybod ar ddiwedd y daith. Mi fydde'n arwain at y groes, ond fe aeth yn ifydd i'r groes fel oen i'r lladdfa, ac yno fe groeshoeliwyd, fe tarwyd o'r hoelion i fewn, fe gosodwyd y goron o ddrain ar ei ben, ac yna tywalltwyd i gofaint y tad, y gosb, effern tragwyddol am ei holl bobl ar ei fab. Dim ond Iesu Grist fydde wedi gallu talu'r fath pris. Dyna oedd y pris am ein iachawdwriaeth ni. Y pris am ein rhyddhau ni o gaethiwed Satan. Y pris am iachawdwriaeth y Cristion. Y pris am faddeuant pechodau oedd bywyd a marwolaeth y mab, ac iddo cael ei ladd yn ein lle, ac i ddigofaint y tad cael ei dywall arno ef ei hun, a fe dywalltwyd y gwaed, ac yn y gwaed fe olchir pob pechod ymaith. Ac felly, i ni yn eiddo i Grist trwy etholedigaeth a trwy prynedigaeth. Mae'n rhyfeddol yn diwe. I ni'n eiddo i Grist trwy etholedigaeth a trwy prynedigaeth. Talodd y pris yn llawn am ein rhyddid. A ni all neb ddweud bod na amheuaeth bellach. Ni all neb gwestiynu na thalwyd y pris yn llawn. O, chi'n gwybod falle allech chi gael hynny o dro i dro wrth brynu ambell i beth, chi ddim wedi talu'r pris yn llawn, mae rhaid chi brofi'r peth, ac yn y blaen, fydd hynny ddim yn digwydd fan hyn. Mae'r Iesu wedi talu'r pris yn llawn. Fe ddeliodd Iesu Grist yn llwyr a'n holl anghenion, a rydym yn eiddo iddo trwy fuddugoliaeth, pan fi farw a'i osod yn y bedd, atgyfododd y trydydd dydd gan goncro Satan a phechod ar bedd. A oes amheuaeth bellach. A oes na gwestiwn dros ein perchnogaeth. A oes unrhyw un yn gallu dod â marc cwestiwn bach dros ein perchnogaeth. Na, mae ein perchnogaeth yn sicr, nid oes yr un llys barn yn y wlad, yn y byd hyd yn oed, nid oes yr un cyfreithiwr yn y byd yn abl i gwestiynu, yn abl i daflu amheuaeth dros ein perchnogaeth. O, yr sawl sydd wedi dod at y groes, y maent yn eiddo i Grist.
talwyd y pris yn llawn. Fe'n hetholwyd cyn seiliad y byd, ac felly does dim cwestiwn. Yr ydym yn eiddo i Grist. Wel, dwi eisiau gorffen drwy ofyn cwestiwn i chi. Eiddo pwy? I bwy ydych chi yn perthyn? Mae e'n bosib i ni gallu dirnadu ac cael y ddirnadaeth honno, ond wrth gwrs fedrwn ni ddim dweud yn sicr. Ond yma'r ysgrythyr wedi cael ei rhoi i ni ddefnyddio i fod yn ddirnadol, i ni'n gallu gweld yn ystod bywydau'n hunan ac y mywydau pobl eraill, a oes na ffrwyth. A oes na ffrwyth edifeirwch. A oes na rwyddion bod na fywyd ysbrydol yna. A oes na rwyddion eich bod chi yn eiddo i Grist. Mae'r ysgrythyr yn llawn o ddisgrifiadau o blant yr arglwydd. Ac felly, i chi'n gallu dangos yn eich bywyd chi, fi'n cofio clywed rhai yn dweud, nad oes modd i neb i wybod beth sydd yng Nghalon Dyn. Ac o'n i'n aml meddwl, pa Beibl maen nhw wedi darllen? O'n i ddim yn gwybod pa Beibl o'n nhw wedi darllen. Fi'n cofio ar y pryd yn mynd trwy'r llyfr Dr Martin Lloyd Jones ar athrawiaeth, ac o'n i'n neud bob pnawn Sul fan hyn. Ac o'n i'n cofio meddwl am yr athrawiaeth honno, roedd rhain yn ei dweud tro. Nad oes modd i neb i ddweud Calon Dyn, ac gallu dweud lle mae rhywun yn sefyll na dim byd felly. Ac o'n i'n trial chwilio trwy gydol yr holl athrawiaeth ar ysgrythyr, methes i ffeindio'r fath twyll. Nawr wrth gwrs, nid oes modd i neb i wybod yn llwyr cyflwr Calon Dyn. Ond hefyd, dyna un ochr y geiniog a'r ochr arall y geiniog, mae'r dystiolaeth yno'n ddigon clir. Mae modd i ni edrych am brawf, am ffrwyth edifeirwch. Ac felly yr hyn sydd yn y galon, fe ddaw i'r wyneb maes o law. Fe ddaw, mae'n dod, mae rhaid iddo fe ddod. Rhywbryd neu gilydd, ac yn aml iawn, mae yna i weld i bawb cael ei weld yn glir. Mae'r hyn sydd yn y galon yn cael ei ddatgan yn ein geiriau ni, yn ein dymuniadau ni, yn ein diddordebau ni, yn ein hamser hamdden ni, yn ein gwaith ni, yn ein swyddogaeth ni, yn ein ffyddlondeb i'r gwasanaethau'r eglwys, yn yr holl bethau hyn. Mae'r hyn sydd yn ein calon ni yn cael ei ddatgan yn aml. Ac felly, i ni'n gadael i bobl i weld mor amlwg yr hyn sydd yno. Ac felly, gael ofyn cwestiwn i chi eto, i bwy ydych chi yn perthyn? Nawr fi'n gwybod. Fedrwn ni ddim dweud yn llwyr. Ac efallai bod yna rhai wedi gwrthgilio'n bell. Ond yn aml pan yn disgrifio'r gwrthgiliwr, fyswn ni'n dieddol o ddisgrifio nhw, mae e'n beryglus i ddisgrifio gwrthgiliwr, achos fel arfer, mae e'n mor debyg i'r anghredadyn, efallai bod nhw'n anghredinwyr, efallai bod nhw'n gwrthgiliwyr, pwy a wyr. Mae'r ffrwyth maen nhw'n ei dangos, yw'r union yr un ffrwyth ar byd. Ac felly gwell edrych arnyn nhw fel yr rhai digred. I bwy ydych chi yn perthyn? Mae yna lawer yn rhoi pwysles ar berthyn i rywun enwog. Chi'n gwybod pwy sy'n perthyn i fi? Pa beth sy'n fwy pwysig? Na fyddwch chi'n gallu dweud hwn. Fy anwylyd sydd eiddo fi a minnau yn eiddo yntai. Does dim byd fwy pwysig na. Beth chi'n perthyn i'r frenhines ei hun? Pa ots fydd yna? Pa ots? Chi sydd ddim yn gallu dweud hyn, ystyriwch y mater. Holwch eich hun. Sut fedrwch chi wynebu bywyd hebddo? Mae yna rhywbeth ond diwa ynglyn â'r cyfnod yma o'r flwyddyn. Mae fel petai angau yn ein gwynebau ni'n clywed amdano fe dro ar ôl tro ar y newyddion am ddamweiniau. Mae yn adeg ond diwa lle mae pobl yn mynd i wahanol llefydd a mae yna ddamweiniau yn digwydd, mae yna trychinebau yn digwydd, mae yna ddeiar grynfeidd yn digwydd, mae yna lifogydd yn digwydd. Mae fel petai'r adeg yma, dwi ddim yn gwybod beth yw'r rheswm, ond fi'n gwybod o ran gwyliau, mae pobl yn mynd i lan y môr a mynd ar y cychod ac mynd i nofio a'r peryglon yna i gyd, a ni'n clywed am deuluoedd yn cael ei sgibo allan i'r môr, a'r holl trychinebau yma, tristwch yma. Cymaint o bethau, cymaint o bobl nad oeddent yn disgwyl camu allan o fyd amser i fi tragwyddoldeb, deffro yn y bore ac yn meddwl bod gan nhw ddwrnod hyfryd gyda'i teuluoedd ac erbyn diwedd y dydd maen nhw wedi camu mewn i tragwyddoldeb. Mae'r haf yn gyfnod lle mae hwnna'n digwydd wrth gwrs trwy'r gydol y flwyddyn hefyd. Ond sut fedrwch chi wynebu dydd yn gwybod hyn? Heb Iesu Grist. Gai ofyn i chi pa gysur sydd ganddo chi fynd i'r gwely yn y nos?
Pan ych chi'n cysgu yn y nos, ac efallai bod chi'n dechrau ystyried pethau, pa gysur sydd ganddo chi? Os na fedrwch chi ddweud bod Iesu Grist yn eiddo i chi, pa gysur sydd ganddo chi? Pa obaith sydd ganddo chi? Wrth gysgu yn y nos ac wrth effro yn y bore, pa obaith sydd ganddo chi yn eich bywyd? Pa sicrwydd sydd ganddo chi? A ydych chi'n un o'r rhain sy'n croesi bysedd, a neu falle bod chi'n claddu'ch pen yn y tywod, bob tro chi'n clywed am ryw dristwch neu ryw broblem. O, dyna chi ddarlun trychinebus. Ond i'r Cristion o leia, dyna chi safle o gadernid a sicrwydd. Dyna chi fraint. Lle mae'r Cristion yn gallu canu gyda Pantycelyn eto, Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy tresorau sy'n dy enw na thresorau'r India gyd, oll yn gyfan, ddaeth i'm meddiant gydam Duw, pan ddath e'n Gristion. Oll yn gyfan, mae ganddo holl freintiau a bendithion plant yr arglwydd, a mae'r cyfan yng Nghrist Iesu. Dyna chi fraint, dyna chi fendydd. O, na fyddech yn dod ato felly chi sydd chi sydd ddim yn gallu dweud fod yr Iesu yn eiddo i chi. O, na fyddech chi'n dod ato a'i ceisiwch a chwiagewch, dewch ato, galwch arno, oherwydd y sawl a ddaw ato nes bwr'r ymaith byth. Cymod, mae e mor annwyl, a mae'r gwaredwr mor annwyl, a mae e wedi dweud, os dewch chi ata fi yn llwythog ac yn flinderog, llawn euogrwydd pechod, a llawn dadleuon efallai dydych chi ddim digon da. Wel, wrth gwrs bod chi ddim yn digon da. I bechaduriaid y daeth i achub, nid y cyfiawn. Ac falle byddwch chi'n dweud, wel, dwi ddim wedi ceisio ddigon caled. Wel, wrth gwrs bod chi ddim wedi ceisio ddigon caled. Falle bod chi'n dweud, dwi'n rhy wan, dwi'n rhy fethiedig. Wel, wrth gwrs eich bod chi, ond dyma'r sawl y daeth yr Iesu i achub. Falle byddwch chi'n dweud, dwi wedi gwrando ar oed fawn dro ar ôl tro, dwi wedi gwrthod ar y fengil dro ar ôl tro. Sut fedra i ddod? Fe fydd yr Iesu yn troi cefn arna i. Sut ych chi'n gwybod hynny? Achos mae e wedi dweud, y sawl a ddaw ata fi nes bwr'r ymaith byth. Bydd e ddim yn troi neb i ffwrdd sydd yn dod y dan euogrwydd pechod. O, mae e mor annwyl. Chi wedi cwrdd â pobl annwyl o blaen, maen nhw'n rhwydd i siarad â nhw. Ond gewch chi neb mwy annwyl na'r arglwydd Iesu Grist. Mae e mor dyner, mae e mor brydferth, ac fe fydd yn eich mynwesu chi fydd yn dod, ac fe fydd yn eich cofleidio chi ac wrth i chi ddod. Ac chi'n dweud bod chi'n wan, efallai byddwch chi'n syrthio i'w freichio fe. Ac yn cyffesu'ch pechodau. Ond wrth ddod, fe fydd yn tynnu ymaith eich baich ac yn ei hoelio i'w groes. Fydd ei waed yn llifo fe'ch golchi'r chi'n lan. Yn fy maddeir bob un pechod. Ac wedyn, fe fyddwch chi yn eiddo iddo. Ac wedyn, fyddwch chi'n gallu ymuno yn y gân yma. Fy anwylyd sydd eiddo fi, a minnau yn eiddo yntai. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am ffordd i'ch awdwriaeth, am dy drigaredd, am yr un annwyl hwnnw. I ni yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch i fod yn eiddo i ni. Ac o Dduw, gad i ni i cael y sicrwydd hynny, ein bod yn eiddo i ti. O Dduw, tyrd gweithio ein plith, tywys rhai yma hyd yn oed heddi, at droed y groes. I ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen ein gwasanaeth felly drwy ganu'r emyn honno 469, dywedwyd ganwaith na chan ddiw gan anghrediniaeth hi, ond ymddiriedaf yn fy niw mae'r afael sicraf fri. 469 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydd ydi ras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.